新慧，係係咪需要我教你做功課啊？係啊，好，咁我而家就教你做功好課。幾時啊？第一題咩話？好啦，佢哋係 four hander under the tree。誒唔係，呢度 They are black and 呢度 white。Black and white。 ，black 啊，英文點唱啊 They are big eyes。 ？black 啊等陣。 ，they are car。 Big eyes panda。你寫咗 panda 唔使再寫 panda 咯喎。 they are They are zebra。第幾題？一個 panda。我遲早會俾你氣死㗎。I like the 你話 I like the 咁 I like the 乜嘢啊 ？Because I like the because they are cute。佢哋 cute I like the 乜嘢啊？咁所以 I 跟住 like 你後面個個都未做晒嘅， I like 點解你後面個個都未做晒嘅？你呢個題又太搞笑係嘛？哈！叫乜啊？你太好笑啦！呢個你自己再諗下，我陣間。誒，我講緊係呢題。你呢啲簡直係啲離譜答案啊，大佬！好查字典咯。真係服咗你。